Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman Selang Kreator. Balik lagi di apa ya, bincang-bincang Selang Kreator dah. Mungkin kalian semua penasaran kan dengan di balik layar atau kegiatan-kegiatan kita sesudah syuting nih, di acara-acara break atau acara-acara makan-makan. Kali ini saya pribadi ingin mewawancari suatu pemain Selang Kreator. Pasti ada tahu dah yang badannya semok bukan main, coy. Penasaran banget nggak? Ini dia orangnya. Oke, kali ini kita ada di acara syuting nih. Nah, ini dia ada pemain Selang Kreator dan ibu produser Selang Kreator. Ini dia, kita temuin yuk. Ayo. Cing. Aduh, ini ibu. Alhamdulillah sehat. Sehat, Aduh, alhamdulillah. Kita mau bincang-bincang dikit nih. Oke, pemirsa Selang Kreator. Di sini kan ada Encing Yayah nih, selaku pemain-pemain Selang Kreator. Boleh kenalan dikit dong, Cing. Selain di Selang Kreator, kegiatannya ngapain aja nih? Kegiatannya sehari-hari saya masak, terus antar anak sekolah. Kegiatan-kegiatan ibu rumah tangga aja ya. Nah, di sini juga pemirsa ada ibu, belum tahu kan semuanya? Pasti belum tahu. Boleh kenalan nggak? Boleh, boleh. Coba disapa sahabat-sahabat Selang Kreator ya, biar tahu ibu ini ibu siapa nih. Ini kan biasanya di balik layar terus nih. Boleh dong dikenalin ke sahabat-sahabat Selang Kreator. Halo, Tuh, halo. Ini Ibu Dijah dari Cibitung. Ibu Dija dari Cibitung. Beliau itu selaku ibu produser dah, ibarat kata mah kata orang sono. Tapi Ibu Ibu Khadijah nih ya, pemirsa, boleh apa nggak, apa ya, kesan kesannya gitu di anak-anak Selang Kreator gimana tuh? Ya, kalau kesan saya sih ya senang aja gitu ya, senang aja. Apalagi kalau giliran mau syuting, wah, siapa nih, apa aja nih besok menunya nih gitu ya. Asik. Tuh, pemirsa. Tapi enak apa enggaknya pokoknya saya siapin gitu. Alhamdulillah. Iya. Dan kedepannya nih apa untuk biar supaya ngapa gitu Selang Kreator, ada keinginannya nggak Ya, mungkin? Biar sukses gitu. Amin. Terusnya. Amin. Ya, Amin amin. Nah, pemirsa tuh udah tahu kan kalian semua. Nah, di dua wanita cantik ini yang super hebat. Oke pemirsa, sekarang udah tahu kan Ibu Khadijah ini beliau sebagai eksklusif produser Selang Kreator. Nah, beliau juga itu adalah ibu dari pemain kita tuh, Bang Darja namanya. Iya. Nah, begitu kan, Bu? Iya, betul. Dan juga ini nih Bu Ancing Aya nih, saya pengen tanya ya. Banyak tuh yang apa DM DM yang masuk. Cing itu kan di status apa, di perannya kan di Selang Kreator sebagai janda ya. Tapi untuk statusnya itu benar atau tidak, Cing? Benar. Ya, kalian promoin kali aja nemu yang bangkotan yang apa. Langsung profilnya tuh jelasin. Kali aja ntar ada yang kepincut tuh produser-produser TV, TV-TV rusak mah, Cing. Ayo coba jelasin tuh statusnya, Cing. Status saya berjanda, punya anak satu. Makanya saya ngikut-ngikut syuting-syuting. Berarti kegiatan mah bebas ya, Cing ya, nggak ada yang larang. Nggak ada yang larang saya. Nih, siapa tahu ya pemirsa Selang Kreator ada yang gimana gitu mancing. Minat, minat gitu. Boleh di DM aja atau Instagramnya ada nih. Ntar ada di sini nih ya Instagramnya. Boleh tuh. Bisa ngechat-ngechat apa, Cing aja gimana kabarnya. Lagi nyari juga ini pemirsa. Bisa aja. Saya ingin nanya satu pertanyaan nih kepada Mak Dija. Awal mulanya itu seperti apa sih, Mak? Bisa gabung di tim Selang Kreator gitu, Mak. Biar teman-teman Selang Kreator pada tahu nih, selaku eksekutif kalau kata kereta mah. Ya, awal mulanya mah anak saya tuh ya kerja. Mak, katanya besok katanya apa anak-anak syuting itu katanya mau di sini katanya gitu. Ya nggak apa-apa kata saya Alhamdulillah. Gitu. Heeh. Ya udah, kalau pada ini mah ya katanya pengen di sini katanya syutingnya gitu. Pengen di sini Itu awal terus. Mulanya gitu. Dan juga kita kegiatan-kegiatan juga yang positif-positif lah pastinya. Ya gitu mulanya. Darja juga sih yang ini ngajakin di sini gitu syuting. Alhamdulillah berarti mah semoga kedepannya kita makin sukses selalu. Jangan bosan-bosan pemirsa nih buat nonton Selang Kreator. Update terus dah video-video terbarunya. Pasti bakal ngakak terus dah, ngocok perut. Jangan bosan-bosan. Jangan bosan-bosan, jangan lupa subrek tuh, share, bagiin dah lu kemana ge bagiinnya. Oke, buat Cing aja ya, saya ingin tanya ya, awal mula perjalanan Cing gabung di Selang Kreatif itu seperti apa sih, Cing? Saya mulai diajak syuting sama ponakan saya, Siapa itu? Darja. Oh, Bang Darja ponakannya. Iya, ponakan saya dia. Pantes gede-gede semua ya. Saya juga gede. Dan terus Ya, saya kan diajak, ya ayo. Ayo aja gitu. Untuk belajar. Untung belajar benar. Dan juga apa sih? Gimana tuh sekarang? Setelah lumayan juga kan udah bergabung dari cara aktingnya dan juga apa sih? Orang-orangnya gimana tuh di keluarga-keluarga Selang Kreator ini tuh? Di orang-orang Selang Kreator enak-enak sih teman saya. Ya namanya pada dia support. Ada di tempat syuting saya sama teman-teman yang paling saya nggak suka itu Siapa itu? yang namanya Udin. Buset. Udin. Eh, teh ngeselin ya, Dia macing. terlalu ngatur-ngatur saya. Pukul ge dodok kalau perlu. Iya. Terus gimana lagi, Cing? Siapa lagi? Ya itu yang satu lagi ada yang satu juga saya keselin juga. Siapa tuh? Itu yang namanya Jabri. Buset, itu kalau ketemu orangnya jejak, tendang. Buset, emang enak banget tuh bocah, ngeselin banget mah tukang tipu. Sering saya terus, terutama tuh Udin yang saya nggak seneng. Udin ya, tuh pemirsa. Emang si Udin ngeselin bocahnya. Toyor kan ntar ya kalau ketemu. Dan juga apa sih kalau beradu acting yang paling sulit itu dengan siapa, Cing? Yang paling sulit saya itu kayaknya sama Baba. Sama Baba. Iya. Padahal kan chemistry-nya udah dapet tuh. Kayaknya Pemirsa mah taunya kayak wah. Iya. Yang namanya dia kan apa pemeran utama. Artis senior juga Senior mungkin. juga, ya. Jadi kita masih malu-malu gitu berhadapan sama dia. Ya mungkin sih kelama-lamaan sih udah biasa kan. Iya udah enak lah. Sering-sering ketemu mah Ya, jadi sering ketemu. pasti udah enak. Oke, dan juga buat emak nih kita mau tanya, gimana sih tanggapan respon masyarakat-masyarakat sekitar soal apa sih kita sering syuting di sini, terusnya dengan channel Selang Kreator, tanggapannya gimana masyarakat sekitar sini, Mak? Ya baik-baik aja, seneng aja gitu dengerin. Alhamdulillah ya, Mak. Iya, alhamdulillah. Kalau untuk dari si bapak sendiri, Mak, gimana Bapak tanggapannya? Nah, ya sih, dukung-dukung aja dia, Oh, Mak. pasti namanya orang tua mah selalu dukung ya kegiatan-kegiatan, apalagi ada saudara Darja di sini sebagai selaku anak. Dukung dia. Alhamdulillah tuh mah berarti kita ya terlihat masyarakatnya bagus gitu pemirsa. Ya, sukses aja dah. Amin, alhamdulillah. Biar sukses semuanya. Buat encing juga nih biar ketemu jodohnya. Amin. Kali lagi ya, pokoknya kalau yang mau nge-DM Cing mah nih, Instagramnya di mari nih ya. Di DM dah. Pet, pokoknya mah bu. Nah, gitu. Jangan yang tengah ya. Iya. Jangan. Canda. Emak juga punya Instagram nggak? Punya. Nah, pemirsa nih, buat Mak juga ya nih, Instagram ada di sini ya. Boleh di-follow buat kerjasama, buat usaha-usaha Mak nih jagonya dah. Ya. Oke guys, cukup sekian ya obrolan-obrolan dengan para pemain Selang Kreator. Sekarang kan kalian udah pada tahu nih, ini ada Mak Khadijah sebagai eksklusif produser Selang Kreator dan ini juga Encing Yaya nih selaku pemain Selang Kreator dan juga saudaranya apa? Encing ya, Encingnya Bang Darja pemirsa. Makasih banget ini ya, Encing, Ma udah mau wawancara nih, kongko-kongko di obrolan-obrolan ora danta nih. Pemirsa, next project pasti semua pemain Selang Kreator bakal gua gerebek nih. Kita obrol-obrol bareng. Ntar ada mungkin si Baba, apa si Caplang, Bang Darja. Cukup sekian aja ya dari saya sendiri, Jabrik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.